Aski urukipan, kunjamasiptasa? Aski urukipanay, yatichiri. Aski urukipanay, yatichiri. Aski urukipanay, yatichiri. Aski urukipanay. Aski urukipanay, yatichiri. Aski urukipanay, yatichiri. Taqinimpisa? Taqinita. Waliki, jilata. Pay suma. Wasitan qalltañan aymar yatiqäwimpi, ¿ya? Una vez más, damos inicio al aprendizaje del idioma aymara. Como ya es costumbre, primeramente vamos a cantar a la voz de tres. Maya, paya, kimsa. Qapt'irsa, aya pampa uñatatiyiri, tupin lupjatas, thayan thayjatas. Qapt'ir sawt'ir q'apha imillita. Qapt'ir sawt'ir q'apha imilla, thaya pampa uñatatiyiri, tupin lupjatas, thayan thayjatas. Qapt'ir sawt'ir q'apha imillita. Iyaw kullaka, jumata taqi lurasiri. Qapt'atamasay. Kuyaway. Waliki, waliki, taqini. Waliki. Aruskipañaniw, ¿ya? Por ahí teníamos una actividad, ¿no ve? ¿Han preparado o no han preparado? Hemos preparado. Sí, sí, yatichiri. Yatichiri. Muy bien. Entonces, vamos a empezar con eso, ¿ya? A ver, yo voy registrando en alguna hoja. Miski. Sí. ¿Cómo va a ser la modalidad, licenciado? ¿Quiénes van a empezar primero? ¿O al azar? Ya, voluntarios. Ya. Ah, ya. No, la Miski y yo, profe, vamos a empezar. Ya, muy bien. Luego seguimos. ¿Estás ahí? Y aquí, Miski. Grupo 2. Sí, sí, sí. Cuando nos diga el profesor. No se peleen, no se peleen. Ya. Que vea quiénes están. Miski. Sí, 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 pero cuando nos diga el yatichiri. Allá. Muy bien, empezamos. Porque te escucho lejos. Ya, me voy a poner más cerca. Ya. Ya. Ya, dice que empiecen. Ya. Ajá. Aski urukïpanay, kullaka Miski. Aski urukïpanay, kullakita Felisa, kunjamaktasa? Nayax walikisktwa, kullakita. Kunjams, kunanaks lur samarañ urunxa? Nayax qhaturu sartwa, taqi manq'anakax payañataki alaniwayta. Nayax kipkaraki qhaturux ch'uñumpi, ch'uñumpi, tunqumpi juyranakxa altapt'aniwayta, ch'uxña juyranakamp altapt'aniwaytxa, ukatxa q'illu jak'umpi, anunakataki, ukatxa mamitaxataki pukut alt'aniwayaraktwa. Waliki, kullakita, nayax juka qullqimpiwa sartwa, chachaxax wali michapuniwa. Jan samti, nayax kipkarak juk'a qullqimpikirakiw sartxa, alt'asiniwaytxa, ukatxa ch'uq laq'ut alt'asiniwayatatxa. Kunjamasa uka ch'uqi laquta altasiwayta, kullaka? Nayax juk'a chanirukixay jischituxa, ukatxay alasiniwaystxa. Kullaka, jankaki uka ch'uqixa p'ayam. Ukapi, jank'aki p'ayañachixa, laq'ux q'al manq'atxanixa. Jisa kullakita, jikisiñkama. Jikisiñkamay kullakita. Ukakiw yatichiri. Waliki, kullaka Felisa, kullaka Miski, walikiw kullakanaka. ¿Ya? Bueno. Ajá, yaqharak, a ver, khitinakas. Voluntarios. Lina. Aquí, a ver, naya, khitimpisa. Aski urukipana yatichiri. Aski urukipana, a ver, khitis, khitis, khitis. Por ahí estará. Nayampi, nayampi, nayampi. Kullaka Berito, por ahí estará. Naya, ukhamasa. Magali, Lina, teacher. Lina Limachi, ¿con quién está? Aquí estamos. ¿Con quién estás, Lina? ¿Quién es tu...? Con Magali. Hay un curso internacional. Sí, Magali. Ya, Lina Limachi, Magali Condori. Qallantapxam. Yaw. Aski urukipan kullaka Lina. Aski urukipanay kullaka Magali. Kamisaki kullaka. Waliki, jumasti. Walikiraki. Kullaka, juman munat uywamax kawkirisa? Nayan munat uywajax anuwa. Qhawqha anunitasa? Mä anunitwa. Anumax usutati? Jisa, anumax usutawa, kuns lura. Qharürux qulliri ukaru irpam, mä qull churaniwa. Ya, jurasinkama kullaka Magali. Jikisinkamay kullaka Lina. Ukakiw yatichiri. Ya, walikiw, walikiw. A ver, jichhax yaqharak. Nando, por favor, yatichiri con Nando. Zulema, Nando. Ya, Zulema Illanes, Nando Torres. Qallantapxam. Ya, walikiw yatichiri. Aski urukipanaya kullaka Zulema. Aski urukipanay jilata Nando. Kullaka, kunjamastas kullaka? Waliki, jumasti kunjamastasa? Nayax walikiraki, walikis kullaka. Waliki, waliki. Kullaka, kawksatätasa, kawksan sakasiskta? Nayax La Pazantawa, jumasti? Ah, waliki kullaka, nayax ukhamaraki, nayax Chukiyaw manqhan jakasiskta. Ah, waliki, jilata. Say kullaka, kullaka jumax uywanïtati? Janiw uywanïktwa, jilata. Ah, janit uywanïkta. Jumax qhawqha uywanïtasa? Nayax mä phisituni, ukhamaraki mä anitunïtwa. Ah, qhawqha sutimax uywanïktasa? Nayan phisijaxa Misifus satawa sutipaxa. Ah, waliki. Ukhamarak anujanxa, uka uñjirinxa, Guardián satawa. Ah, waliki, waliki, jilata. Ukhamakiw kullaka Zulema. Oh, waliki kullaka. Yaqha uru parlasiñän kullaka, jikisiñkama kullaka Zulema. Jikisiñkamay, jilata Nando. Yatichiri, yatichiri. Chiri, eso nomás era. Waliki, khusaw, waliki, waliki. Chaxa. Yatichiri. A ver. Yatichiri. Janet con María Lina. Ya, Janet con María Lina. Ya, qallantapxam. María Lina. Aski urukipanay kullaka. Aski urukipanay kullaka María. Uka phisi jumankiti? Saya, nayankiwa. Usutjamakiway? Saya, usutakiwa, wasuru janiw manq'aña munkiti. Qulliriru apasmaxa. Sarañäniya, kullakita María. Kun satas phisimax? Rómulo sataw. Jiwas sutikiw? Saya. Khä k'añaskuw juti, ukat sarxañäni. Yaw, kullakita, sarxañäni. Es todo, profe. Waliki, waliki kullakitanaka. Yatichiri, Porcel y Ana Isabel, ¿puede ser? Ya, qallantapxam Giovanna Porcel, Ana Isabel. Ya. Aski urukipan kullaka. Aski urukipanay kullaka. Kunas sutimaxa? Sutijax Ana Isabel. Jumasti? Sutijax Giovannawa. Wali kullaka. Kamisaraki kullaka. Waliki, jumasti? Suma wali kullaka. Uka uywax kunasa? ¿Puede repetirme, kullaka? Uka uywax kunasa? Ah, uka uywaxa kuchiwa kullaka. Uka uywax khitinkisa? Uka uywax nayankiwa. Juman muna uywamax kawkinkirisa? Nayan muna uywaxapisiwa. Jumasti kullaka? Nayax janiw uywanaka munkti. Waliki kullaka. Jikisinkama kullaka Ana. Jikisinkama kullaka Giovanna. Waliki, waliki kullakanaka. Walikiw. A ver, khitinakas. Jorge Salamanca y Ruth. Ya, Ruth, kullaka Ruth, jilata Jorge, qalltapxam. Aski urukipan jilata. Aski urukipanay kullaka. Kamisaki? Waliki kullaka, jumasti? Waliki jilata. Suman sutimax kunasa? Nayan sutijax Jorge. Jumasti? Nayan sutijax Ruth. Jumax kawka maranitasa? Nayan 24 maranitwa. Jumax kawka jilanitasa? Naya 40 maranitwa. Jumas, jumax kawka jilanitas, perdón. Jumax kawka jilanitasa? Janiw jilanitati, nayax 10 kullakawa, jumasti? Nayax pä jilanitawa, maya kullakawa. Kawkintasa? Nayan La Paztawa, jumasti? Nayax La Paztawa, jumax kuna uywanitasa? Nayax kimsa anunitwa, jumasti? Nayax mä anunitwa. Anunakamax sutipax kunasa? Anunakaxax sutipax Negrawa, Nieblawa, Snowa. Jumasti kullaka? Anunaxax sutipax Terriwa. Anunakamax kunjamasa? Anunakaxax Janq'uwa, Chiyarawa, Chumpiwa, jumasti? Anunixax Janq'uwa. Jumat munat uywamax kawkirisa? Nayan munat uywanax qullisiwa. Jumax kuna luraritasa? Nayan yatiqiritwa, jumasti? Nayax psicólogotawa. Jikisiñkama kullaka. Jikisiñkam jilata. Waliki, waliki. Profesor. Yatichiri, bueno. Coronado y Rosario Cari, por favor. Ya, Rosario Cari, qallantapxam. Aski alwakipan kullaka. Aski alwakipanay kullaka Rosario. Uka uywax kunas kullaka? Uka uywaxa anuwa. Uka anu khitinkisa? Uka anu nayankiwa. Uka anux sutipax kunasa? Uka anun sutipax Coco satawa. Uka anumax walikiskiti? Jisa, walikiskiwa. Naya sarxä kullaka. Sarxmay kullaka Rosario. Qharürkam kullaka. Qharürkamay kullaka. Listo, profe. Waliki, kullaka Rosa, Rosario. A ver. Ladislao. Ya, Berito Ladislao. Sí. Ya. Con María Esther hicimos. ¿Puede ser entre tres, yatichiri? Ah, ya, no hay problema. Qallantapxam. Aski urukipanay jilata. Aski urukipanay kullaka Berito y kullaka María Esther. Aski urukipan jilata Ladislao, aski urukipan kullaka Berito. Kunjamaskastas kullakanaka? Nayax walikistwa. Walikiskaraktwa. Jichhüru kun lurasipxät kullakanaka? Naya manqha phayaskawa. Kuna manq's phayata kullaka María Esther? Kuna? Kuna manq's phayat jichhüruxa kullaka María Esther? Naya chayrit phaya. Ah, jumasti kullaka Berito, kuns lurat jichhüruxa? Nayax igualaraki, phayiritwa. Suma manq' phayapxäta, ukhamax visit'ir juta utanakamaru. Waliki, jutamay. María Esther, visit'ir sarañäni kullaka Beruru. Sarañäni uka utapar kullaka Berituru. Berito, kawkha markatätasa? Nayax Santiago de Machaca markatätwa. Ah, uka markaman kuna uywanaka utji? Nayan wali qarwanaka utji. Uka qarwanpi phayiritati? Jisa. Kunanak phayiritat, kullaka Berito? Naya phayiritwa paqpaku qawra aychampi. Jilat Ladislao, sarañäni visitiri uka markaparu Beritur. Jisa, sarañäni visit'iri. Kunasa sarsna? Jurpuru Berito, walikiti? Waliki, waliki, sarañäni. Naya k'añaskuñita, ukamp sarsna. Waliki, waliki, ukamp sarañäni Berito. Sarañäni. Ukhama jikisiñkamay kullakanaka, qharüru jikisiñäni, visit'ir sara jutapxä kullaka Berito. Jisa, está bien. Jikisiñkama, jikisiñkama. Jikisiñkamay, kullaka María y jilata Ladislao. Jikisiñkam, jikisiñkam. Eso sería todo, yatichiri. Walikiw, Berito, Ladislao, María, waliki. Ahora, profe, yo, Elena. Ya, Elena Moyo. Ya, no, Elena Sirpa. Qallantapxam, a ver, Elena, Nelfia. Aski urukipanay, kullaka. Aski urukipanay, kullaka Elena. Kunjamastasa, kullaka? Nayax walikistwa, kullaka. Jumasti, kunjamarakistati? Walarak walikistu, kullaka, kun lurta wasuruxa? Nayax wasurux phaytwa. Jumasti? Ah, walikiya. Kunarak lurta? Pasitir sartwa. Pasitir sartwa, kullaka. Ah, ya, ya. Este, jumasti uywanitastati? Naya uywanitwa, pä pusi kuchinitwa y pä iwijampi. Jumasti? Nayax jani uywanitwa, janiwa, ni maya. Kawki markatas jumaxa? Naya markatata, este, Copacabana. Ah, uma tuquru. Ukaru. Jumasti, kullaka? Aka Viacha markarakiwa. Viacha, ah, ya. Waliki. Jumakiw, kullaka, yaqha ururaki parlasiñani. Yaqha uru parlañani. Waliki, kullaka Elena. Qharürkam, kullaka. Waliki Elena, ukhamaraki Nelfia, walikiw, khitis jichhax? Jichhax nayarak, yatichiri. Ya, jilata Javier, khitimpïtas? Kullaka Deliampitwa. Ya, qallantapxam. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, jilata. Kunjamastas, kullaka? Nayax walikistwa. Kullaka, kawkhans qamta? Nayax qamta Chukiyawu markana. Walik, kullaka. Utama uywanitat, kullaka? Jisa, uywanitwa. Pä anitumpi. Anitunakamax kuna sutinis? Mayaxa Osito satawa, mayax Bobi satawa. Walik, kullaka. Jikisiñkam, kullaka. Jikisiñkamay, jilata. Ukakispaw, yatichiri. Waliki Javier, ukhamaraki Delia, jichhax khitis qallantañ muni? Yatichiri, nosotros Rosario Mejía y Eduardo. Ya, kullaka Rosario Mejía, Eduardo, qallantapxam. Aski urukipanay, kullaka. Aski urukipanay, jilata. Kamisaki, kullaka. Waliki, jilata. Kuna sutimax, kullaka? Nayax sutijax Rosariwa, jumasti? Nayax Eduardo sutijax. Satawa, perdón. Jupax, kullakita, kawkintisa? Jupax kawkintisa, kullaka Rosario? Nayax La Paz satawa. Jumasti, jilata Eduardo? Nayax La Paztawa. Jupax kuna luririsa? Nayax luririsa secretariwa, yatiñatawa. Jumasti? Nayax yatichitiriwa computación. Jupax kawka maranisa? Nayax 46 maranisa. Ah, ukax uywaykitisa, kullaka Rosario? Uka anujax nayankiwa, jilata. Anumax usutati? Janiwa. Ah, Jikisiñkama kullaka Rosario. Jikisiñkama jilata Eduardo. Pay. Waliki, kullaka Rosario, jilata Eddie. Chaq, khitis qalltañ muni? Naya yatichiri, pero janiw nayax gruponikti. Nayampi saya. Conmigo también no tengo grupo. Ya, a ver, como Sofía Mary Elvira Flores. Ya, yatichiri, gracias. Ya. Aski urukïpanay, kullakita Sofía. Aski urukïpanay kullaka. Kamisaki kullaka. Waliki kullaka, kuns luraska? Naya, naya. Mayni kullakasti, ukankaskiti? No te escucho muy bien. Mayni kullakasti, ukankaskiti? Janiwa. Sí. Khiti kullaka, nayax jichhükistwa. Está bien, entonces los tres. Ya, ya. Yo tampoco tengo grupo. Ya. Profesor, buen día. Yo tampoco tengo grupo. Yo tampoco. ¿Y si hacemos la conversación mañana? Estamos haciendo la Payninik, paninik, jan qutunïkaw. Yatichiri, ¿podemos hacer nosotras? Naya khitim. Profesor, yo también quisiera que me designe un grupo con quien. Ya, suyt'apxam, nayraqat tukuypan kullaka Sofía, kullaka Mary, ¿ya? Paninik, ¿ya? Ya, está bien. Ya. Kullaka Mary. Yatichiri, con Giselle, por favor. Sí, por favor. Mary. Ya, suyt'apxam, suyt'apxam, tukuyapxam, kullaka Sofía, kullaka Mary, ¿ya? Kamisaki kullakita Sofía. Waliki kullaka Mary, kuns luraskta? Nayax lurakta, parlasiñäni juman khiti. Jisa, parlasisktanwa. Uywanakanïtati? Janiw uywanakiti kullakita. Jani maya? Ni maya, kullakita. Tatamasti? Tatamasti, naya, tatama en Cochabamba vive. Cochabamban uywanakanïpachay. Janiw ayu kullakita, janiw gustitu, ¿cómo se dice? Janiw munirikti. Munirikti uywanaka. Ah. Estaría mejor, pero Ukhamax. Sí. No conviene. Kuns jumax munasirïtax? Nayax munasiñäni mä phisisita. Ah, phisinïtati? Quisiera tener un gatito, quiero decir, ¿no? Ah, alasimay kullaka. Ya kullakita, ala. Alasiwa. Alasiwa, kullakita. Iyaw kullaka, sumper uñjat, jan usut phis alasit, usut phisikiw aljapxiri. Jisa, wali cuidado cuando me compre un gatito, ¿cómo se dice? Sum uñaqa, sum uñaqa. Suman uñaqa phisinitiwa. Phis alasiñatakiya. Ajá. Iyaw kullakita, ukhamax yaqha uruw parlasiñäni. Ya kullakita. Jikisiñkama kullakita. Jikisiñkama kullaka. Ukakispaw yatichiri. Eso sería yatichiri. Kullaka Sofía, kullaka Mary. Chakitinakas qutuni. A ver, ¿quiénes tienen grupo todavía que no han participado? Aquí, yatichiri. López Rosita. Nosotros, yatichiri. Ya, solo los que tienen grupo. Después al final los que no tienen, ¿ya? Kullaka María Severich, ¿khitimpitas? Sí, ¿con quién estoy, yatichiri? Ah, no me acuerdo, ya no tengo la lista. Yatichiri, Liz Castro y Giselle Lizárraga. Ya, Liz Castro, qalltantam. Ya, aski Urukipan, kullaka. Yatichiri, ¿yo con quién puedo hacer? Kullaka. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, kullaka. ¿Liz? Sí, sí, aquí estoy. A ver. Yatichiri, ¿puedo bloquear los micrófonos un rato? Por favor. Sí, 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 sí. Ya, está en este momento Liz Castro y Giselle Lizárraga. ¿Ya? Paniniki. Paniniki, paniniki. ¿Ya? Han hecho. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, kullaka. Juman sutimax kunasa? Nayan sutijax Liz, jumasti? Nayan sutijax Giselle. Kamisaki, kullaka Giselle. Waliki, kullaka Liz, jumasti? Waliki, kullaka. Kawkha maranitasa? 40 maranitwa, jumasti? 23 maranitwa. Tatajax khitisa? Tatajax Eduardowa, tatamasti? Tatajax Rosendowa. Mamamax kawkitasa? Mamajax Santa Cruztawa. Jumax kawkha jilanitasa? Nayax pä jilanitwa. Tatamax kawkha jilanisa? Tatajax 11 jilaniwa. Kunapachas urumax? Naya urujax 40, jumasti? Nayan urujax 4 llamallu. Jumax kuna uywanitasa? Jisa, nayax kimsa anunitwa, mä pisinitwa, jumasti? Nayax mä anunitwa, pä pisinitwa. Anumax supax kunasa? Anujax supax Roquiwa, jumasti? Anunakaxax sutipax Apolowa, Moritawa y Chuñawa. Pisinakamax supax kunasa? Pisinakaxa sutipax Dalewa, Perlawa, jumasti? Pisijax sutipax Tiguitawa. Jikisiñkama, kullaka Giselle. Jikisiñkamay, kullaka Liz. Waliki Liz, ukhamaraki Giselle, muy bien. Ahora, ¿quién más tiene grupo? Pero que tenga grupo, que hayan practicado. ¿Nadie más? Yatichiri, juman palt'a, naya Edgar nin. Profesor, yo tengo grupo, pero ¿cómo se llama? Era el número 22, pero no llegamos a practicar porque no nos hemos comunicado. Ya, después vamos a ver. Ya, a ver, jilata Edgar, jilata Néstor, ya, panini. ¿Ya? Ya. Jilata Edgar, aski urukipana. Aski urukipan, jilata Néstor. Kunjamasta jilata, aka samarañ urunaka kuns lurtaxa? Masüru alwatxa iglesiaruw sarta, jayp'u ukaxa pelot mat'qiruw sarta. Jilata, jumasti kunas lurta masüruxa? Masüruxa nayaxa kuna qillqañanakak lurt'asistxa. Uka lurañanak utji ukanakwa, ukhamakiwa, jilata, jumasti? Ukapi nayaxa jayp'urux pelot mat'qiruw sarta. Waliki, naya jilata, yaqha mar. Jilata. Mas jilat, kuns lurastasti? Anchita. Ya, jist'asmaw, jist'asmaw. Anchita aka aymar yatiqañaw, ukanaw curso pasaskta. Walirakisa, ukay, ukhamak nayraqatar sartayakiñän kuna yatiqatanaksas. Uywanak uywasiritat, jilata? Jani, nayaxa aka Chukiyawu markanxay jakasktxa, ukat jani ukan uywanak uywaña kas utjkiti. Ah, waliki jila. Mä phisinitwa. Kunas sutipax phisimanxa. Nayanxa utjiw phisijas, anuqallujas utjarakiwa. Ah, waliki, kunas sutipax, anuman sutipaxa? Anujan sutipaxa satawa, Rambo satawa, phisijanaraki, misi sutin ukhamawa. Ukhamax walik jilata, yaqhuru wakisiraki. Ukham walik qhurupi uka jach'an, yaqhuru wakisirakiñän jilata. Ya, waliki jilata, jikisiñkama. Pay suma, yaqhurkama, pay suma jilata yatichiri. Pay suma. Waliki. Pay suma. Jumaraki jilata Néstor. ¿Ya? ¿Alguien que tenga grupo? ¿Qué te has hecho? ¿Qué te hiciste? Yatichiri, que quisiera hacer grupo con Zulema. Zulema Huanca. Ah, ya. ¿Ahorita en este momento? Sí, por favor. Ya, muy bien. Qallantam, José, Zulema. Aski urukipan kullaka. Aski urukipanay jilata. Aski, perdón. Juman sutimax kunasa kullaka? Nayan sutijax Zulemawa. Jumasti? Nayan sutimax Alejandro. Kamisaki. Waliki kullaka, jumasti? Wali suma jilata. Alejandrowa kawkitasa? Compañero. Yo te pregunto. Perdón, perdón. Alejandro. Ya, continuamos. Nayax La Paz satawa. Alejandrowa kawkintasa? Ah, perdón. Nayax La Paz satawa. Jumasti? Jumasti? Nayax La Paz satawa. Nayax La Paz satawa, Alejandro. Jisa uywanitwa? Chhaqtawayxapxi, a ver. Tukt'ayapxam, tukt'ayapxam. Perdón, yatichiri. Juman uywanitati? Jisa, uywanitwa. Kuna uywanitasa? Nayax pä uywanitwa. Anumax usutati? Jisa, mä anujax usutawa. Kulluwkam irpam, Zulema? Jisa, jilata. Jikisiñkam kullaka. Jikisiñkama jilata. Waliki, jilata José, kullaka Zulema. Ya, ahora sí creo que ya no hay, ¿no? Con grupos. ¿Alguien tiene grupo todavía? Yatichiri. Yo tengo, yatichiri, grupo, pero no me he comunicado, del grupo 18 soy. Justina Soria, ya. María o Carmen Salinas, ¿tienes grupo? Sí. No, es que el viernes no he venido. Y no sabía. No, era pues con doña Justina. ¿Con quién soy, yatichiri? Grupo 18. Yo no entendía, en el chat veía, pero no sabía qué cosa era. O sea, una vez han preguntado. Ya, entonces para mañana van a preparar los que no tienen grupo, ¿ya? O sea, búsquense cualquier pareja, ¿ya? No es el de lo que hemos hecho el viernes siempre. El viernes el sistema automáticamente lo ha asignado, ¿no? Pero muchos no han entrado, al viernes mismo ya no tenían grupo, ¿no? Entonces les he dicho de que hagan por afinidad sus grupos, ¿no? Entonces, así es como han hecho, ¿ya? Ya. Nayasti yatichiri. ¿Ah? Nayasti yatichiri Isabela, pero jan comunicasipti. Ah, ya. Entonces, ahora se comunican para mañana, ¿ya? Ah, ya. ¿Y quién quiere ser conmigo? Ya, qharürutaki wakiyanipxäta. Para mañana van a preparar su conversación. ¿Podrías hacer conmigo? Todos los que no han participado hoy día. Aski urakipa, yo igual no he podido entrar a ese grupo de WhatsApp. No me he podido comunicar. Quisiera saber quién puede hacer grupo conmigo. Soy Eduarda. Busquen grupos internamente, compañeros. Eduardita. Comuníquense, ahí van a coordinar. A ver, los que no tienen grupo, ¿están en el grupo de WhatsApp o no están? No sé, porque yo no estoy, profe, yo no estoy. Ya. Instrucciones, van a entrar a la página, ¿no ven? Donde están los videos. Necesitamos, en base a eso. ¿Has anotado? ¿O solo estás mirando la? Ahí dice un grupo, dice acceder al grupo de WhatsApp, algo así, ¿no? Entonces, simplemente ustedes... ¿En qué grupo, profe? ¿En qué grupo? Grupo de WhatsApp, en la plataforma. Pero no sale, no sale. Yo también he tratado de ingresar. No puedo. Solo tienen que hacer clic, está el link del grupo, está. Profesora. Sí, lo hice. El de la muñequita, ¿no ve? Una muñequita con su... A ver, en este momento al chat les comparto ya el link, ¿listo? A ver, veremos, veremos si es. ¿Qué es lo que necesitas? ¿Qué es lo que quieres? Y sácalo. Ah, claro, pero es lo mismo, pues, mi amor. Del banco solo a tu hermana más hay que darle, ¿no? Tu micrófono, por favor. Micrófono. Sus micrófonos. Ya, en un momento voy a pasar, ya. Estoy buscando el link y les voy a pasar aquí por el chat, ¿ya? Entonces, ya, a ver, ahí se agregan directamente, ¿ya? Y en el WhatsApp se organizan, ¿no? Van a buscar quienes no tienen y hacen grupos y hacen conversaciones, ¿ya? Bien, eso es la actividad, eso simplemente, ¿ya? Hemos dicho que la... ¿Sí? Perdón, es el que dice "Aprendemos Aymara". ¿Ese es el grupo? En ese estoy. Pero, a ver qué. Aymara para todos, ¿no? Pero ahí había un coso que decía de regalos, no sé qué, y ya nada más, eso nomás dice. No. Buenos. Sí, cursos Aymara para todos, eso es el WhatsApp. Ese es el grupo, ¿ya? Creo que ustedes tenían internamente otro, ¿no? Tal vez ahí pueden compartir el grupo, ¿no? Para los que no están en el grupo también puedan agregarse, ¿ya? Por favor, no, profe, ese grupo lo habíamos creado al inicio, pero luego ya teníamos el link, por eso ya ahí todos nos pasamos. En el otro rara vez, alguna vez escriben. Ah, ya, ya, ya. Entonces estoy sin grupo. O sea, no estoy en el WhatsApp entonces, porque yo me he quedado en ese. Ah, ya. A ver si alguien puede. Al que es del profe ahorita, ahí sería bueno que te agregues. A ver, ¿cuál es el? Denme un minuto. Ahorita voy a compartir aquí en el chat, ¿ya? En el link. Ajá. Sí. Por favor, profe. Con razón me había perdido. Decía, qué raro, ¿no? No ponen nada. Eduardita, conmigo si no haremos. Ya. Ya está el link. ¿Cuál es tu nombre? Está en el chat, pueden copiar, pueden agregarse. ¿Listo? Carmen. Ya. Se ha borrado, profe. ¿Se ha borrado? Sí. ¿Ahora? Ahí está, ahí está. Profe. Ya, en el chat ya está, ¿ya? Sí, dos veces ya está. Sí, cualquiera, dos veces compartido. Muy bien. Yatichiri, buenos días. ¿Puedo participar con mi grupo? Ah, a ver, a ver, a ver. Khitinakäpxtas, a ver, qallantapxam. Ya, Omar Warina y Fanny Luz, yatichiri. Ya, walik, Omar, Fanny Luz, qallantapxam. Aski alwakipanay, kullaka Fanny. Aski alwapanay, Omar. Kunjamäski, kullaka? ¿Quién va a hacer grupo conmigo, por favor? Soy Eduarda. Micrófono, por favor, yatichiri. Ya, voy a silenciar ya. Un minuto, deme. Están participando, ¿ya? Que terminen, no interrumpan, ¿ya? Por favor. Qallantasiwayku. Aruskipasiwayku. Su micrófono active, Omar, Fanny, están silenciados. Ya, otra vez. Ya, aski alwakipanay, kullaka Fanny. Aski alwapanay, jilata Omar. Kunjamästas, kullaka? Anchhita janiw walikikti, jilata Omar. Qullt'asitaw, kullaka. Ukhamaniw, jilata. Utaman uywanitati, kullaka? Janiw uywanikti. Waliki, kullaka. Jichhürux kuns lurata, kullaka? Janiw kuns lurkati, qullasiwa jichhüruxa. Walipuni qullt'asit, kullaka. Janiw usuntaña walikiti. Jisa, jilata. Jikisiñkam, kullaka. Jikisiñkama, jilata Omar. Ukaspaw, yatichiri. Waliki, jilata Omar, kullaka Fanny. Ya, walikiw. Niyapachaxtan, tukuyañan kuma. Arumatakiw, arumantitakiw, khitinakay jan jichhür aruskipawayapxistati, wakiyanipxät, ya? Tut arumant qalltañtakiw marat aruskipapxät, yatiqkipiniñan. Walikit? Una más no se puede hacer, profesor. Yatichiri, disculpe, antes de que acabe, ¿podría mandar nuevamente el link? Ya, aquí está, en el grupo de chat está, ¿ya? Ahí está. Busquen, ahí está. Nuevamente compartí. Ya, entonces internamente van a, en el grupo de WhatsApp, gracias, sus parejas, ¿ya? Para hacer conversación. Ya, Rita, querías conversar con alguien. Sí, con Alejandro. No, es Reinaldo, Reinaldo. Ya, a ver, Rita y Reinaldo. Qallantapxam. Reinaldo, ¿estás? Jisa. Ya. Aski urikipa, jilata. Aski urikipanay, kullaka, kamisakisktas jumaxa? Waliki, waliki jilata, walikistwa. Jumasti, jumasti? Nayas ukhamaraki walikisktwa. Kuns luraskta, kullaka? Nayax aymar aru parlasta jichhaxa. Jumasti, jumasti kun lurasta? Nayas ukhamaraki yatiqakiñani, kullaka, aski jiwasataki. Waliki jilata. Jumaxa uywanitati? Janiwa, nayaxa aksa Cochabamba markan jakirit, pero La Paz tuqin familiajanaka uywaniwa. Ah, kuna uywaniti, uywanaka utji familiamaxa? Walja uywanakan uywapxi jupanaka. Waka, anuqallnak, phisinak, iwijanak ukhamaniwa. Ah, waliki. Nayaxa jani munirikti uywanakaxa, Sin embargo, no sé cómo se dice. Sin embargo, este, wawaxa uywasipxa, phisixa, phisi uywasipixa. Ah, waliki, khusaw uka phisi akun, ukat kuna kawksa markan jumanaka jakasipta? La Paz markata. Ah, waliki. Kunjamasa La Paz marka? Ah, wali suma nayatakixa, wali sumawa. Ah, kuna manq'as. Jumaxa, Jiskt'askakit kullaka. Ya, jumaxa wawanitati? Janiwa. Ajá, ya. Ah, ya. Kunatsa La Paz, este, Cochabamba, kunatsa jani uywanitasa? Aksan markan jakta ukat janiw kasukit uywañaxa. Khus, kawkhar janiw kuna, este, patios utjkarakit, ukat jan uywaskti, phisi qalluki utjitu, ukak uywasta. Ah, phisi uywanitati, entonces. Ajá. Ah, ya. Jisa, kullaka. Uka phisimaxa k'uchiki o wal, este, usutati? K'uchiki wali anat'asiri, wal larga, nanakar, kusapisiwa. Ah, waliki, waliki jilata. Ah, jilata, jikisiñkama, jilata. Waliki, kullaka, jikisiñkama, yaqharu parlañäni. Jisa, jilata. Ukakiwa yatichiri. Waliki, kullaka Rita, jilata Reinaldo, waliki. Jichhakuch ukham tukuyañäni, ¿ya? Entonces, mañana continuamos la primera parte con los que faltan, ¿ya? Conversaciones. A ver, exactamente hoy día. Yatichiri, ¿le puedo hacer una consulta? Adelante. Chojña, juyranaka, usted dijo que eran verduras en general, ¿no? Sí. Y alinaka. También. Ah, lo mismo, como verduras pequeñas. Ali es planta en todo caso. Ah, plantas pequeñas, ya, no verduras, ya. Gracias. Muy bien. Hoy día han participado 34, ¿ya? Y estaban conectados 67, ¿no? Casi la mitad no ha participado, ¿no? Entonces, seguramente para mañana, o se han quedado simplemente sin grupo, ¿no? Entonces, para los que no estaban el viernes, es hacer una conversación de todo lo que hemos aprendido hasta ahora, nada más, ¿ya? Muy bien, jichhakuch tukuyañtak, jayllint'arakiñän mä k'uta, ¿ya? Yatichiri, hermano, para el día de mañana entonces podemos hacer la conversación, ¿no? Sí, los que no han hecho hoy día, ¿ya? Entonces mañana completamos en la primera parte, luego avanzamos, ¿ya? Ya. Muy bien. Gracias. Waliki. Waliki, kullaka. Yatichiri, ¿hay alguna retroalimentación con respecto a los grupos? Ah, ya, perfecto. Sí. Hay algunos todavía, algunas cosas que hay que mejorar, ¿no? Principalmente en tema del vocabulario y también el tema de lo que es los sufijos, ¿no? Pero los sufijos recién vamos a pulir muy bien, entonces puede que haya todavía algunos errores, pero no es para preocuparse, ¿sí? Bueno, el aprendizaje de un idioma siempre es así, ¿no? Cuando nos cuesta, ¿no? Nos cuesta, pero al final, con la práctica lo vamos a ir superando eso, ¿ya? Entonces, hay algunos sufijos que han manejado principalmente no de forma correcta, ¿no? Entonces, por ejemplo, decían, ¿no? Tatajan sutipax kunasa, ¿no? Tatajan sutipax también la respuesta. Otra cosa de los pronombres también, ¿no? Jupan sutipax kunasa, ¿no? Jupan sutipax, ¿no? Pero se hacían referencia a juma, ¿no? Juman sutimax kunas, nayan sutijax ruma, a eso, ¿no? Entonces, hay algunas cosas que hay que mejorar, pero ya vamos a ir practicando aún más. ¿Listo? No se preocupen, ¿ya? Entonces, Traten de siempre repasar y practicar sobre todo, ¿ya? Nos ponemos nerviosas, yatichiri. Seguramente, seguramente, ¿sí? Ya más adelante ya será con video y todo, ¿no? Para que los vean. ¿Ya? ¿Se puede volver a hablar? ¿Quiere preguntar alguien? No, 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 profe. Muy bien. Jumax ukham tukuyañan, ¿ya? Jichhakucha. 2, 2, 3. Qapt'ir, sawt'ir, papa, imiya, thaya, pampan, uñata, sawt'ir, papa, qapt'ir, sawt'ir, papa, imiya, thaya, pampan, uñata, sawt'ir, papa, imillita. Jiyaw kullaka, jumat Waliki, qharürkam, qharürkam.